Hello guys, welcome back to Ingti Langjun a YouTube channel along. Pini first time lo neli vlog bonai dun ke. Jo pini neli si vlog kecheng pilo. Lasi pu Ingti Langjun sir along si pini netum kam keklem, lasi neli pini vlog starting pilo, lasi pini a vlog abang ke bari kepan alangli mo aphi aphan he. Kam ni aphan alangli kove e jo kepan lo. Jo lapu ya te bin kesang. Oi, Rongphar sangho lo jo. Abang ke bari panpo pulo, lasi kadokave ta nang nang no dei, bari kepan asin nang nang nangtum aphan. Oh, neli kelangjun pa jo. Amen pen akam ta pachun vek leke. Ingti Langjun, Ingti Langjun pa, Langjun vek. Hala the mane alangli. Hepa si Ingti Langjun pu alamthe chibi nangkok ma abang ke lake alangli langjunpi lang ke-er tangho. Akelok tangho junpi. Lang hormang lake si selu lake jun lapu. Hormang mati junje ko. Hormang mati lake araki do ho alang an abang junje to de lake. Pi athe si nangli dak bari along kam keklem nangji ma. La abang kosonsi kam keklem ma. Abang e aphrang nelong ajir pu chepathik do ma nelong nangklem detlo amatsi. Ni abang e nang Ini lun, kelun. Asi jumevik nanglitum ta arju dam ik tha. Jirpo Bahini YouTube channel along humri dam te alangtum asi alun arjulongpo. Kali ma kalang sir? Kalang lo, kalang. Oh. Non netum pen sir lang ke, alangli talent dopik kethek ason dopik. Music ahormu ta thek. Ilitum aphan ke lasi nangthanlo music ahormu ta. Kalang. Jo, alang Ingti Langjun sir ke jo, ha. Chepadukpik. Alangli seta non ma ke kapur ke alang de, single na. Alangli matha ingchopik athe. Amane si abang ibi ka matha ingcho ingchopik alangli ke. Acho acho lam hi lam nangjeji. Alangli bari ahormu ta lake ason. Bang lang pate amane reng jeng yong. Anta kamatha kangcho thake lake. Ta kachupho dun dulu. Alangli income na dopik. Chiklo jon nai nai ta 1 lakh ke do. Oh, no. Guys, non mai ni ta kam keklem pon starting. Non ni ta. Oh bhai sahab, ho helicopter ja ho. Hey, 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 no, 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 no. No, no, no. No, no. ऐसा मत करना भाई। Bichi bin tok le. ऐसा मत, मत। अरे यार, क्या हुआ रे? Oh. Guys, nangke anaros lepo. Lasi nang lang non kadokave ta. Jo. Anaros lepo dei, nang lang non kadokave atum ta. Has. Ini ke sar along anaros choji po jo. Anaros lep nang dei. Anaros choji po, ni song anaros choji po. Datang lo guys. Oke, ini la kasu thak. Lepo. Kasu chong po. Lepo lo. Oi, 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 oi. Anaros choji atum vang. Anatum ma choji pute vang dei. Tipi sa anaros ke. Ini a vlog abang ke anaros kecho vlog dei. Anatum hana paklai nge. Anatum nongsi la phu do pute lapu. No, no, dang ke lapu. Non ha, dak lapu non ya. Oke. Nanglitum inghan la chingnu nelo. La neli ke ahipi arong lo jo. Hai lo. Lahen lo jo. Lahen lo. Lapu-an dap dolo sa. La lahai ta. Pu lapu lahai. Har ke pu la ke pampi rang ke dolo. Lapu kan ke dolo. Ke ya porsi longledetlo. Lahai kethi lo ke jo. Chulik longpo di lahai ke. Chulik longpo lake. Non. Longpo. Tak lapu pu-et he. Pu-et pon ke la itip pu pon ke mo itip tak pon la or po. Laso ambun ni thu pai ha. Laso pa thu, thu agi mati sa. Ya laso pa inghan cheplang po sa kya koi na or. Amai ti bang ke. Pu-et pa. Non ni kedo na ke lake abari kimi lo. 22 aningkan a project lo la non ni 2023 keklem ke. Hala puna paklang ko na puna na si keklem na mati paklang ko na paklang. Alangli jo, chepadukpik, chepaduk kali, kelongpo alangli. Jo, koven ta. Lake, non 7 years. 7 years nanglo, 5 years te ate cholonglo, alangli. 5 years chonghong lang alangli. Jo. Lasi neli ta kam klem ampon, pini ke neli ta kam klem unji alanglitum bari lo. Aphi sar along si netum ta. Nang ako ke kam klem nangkok le. Ta. Mo aphi aphi ke netum aphan nangchinipo, kopi pisi netum kemang dam ma. Ya netum ta. Guys, non kopi. Phan lo yo. Alangsi kove patuk lo. Alangsi vlog phan alangsi video bonai pon sini. Hapu hina dun ma. Hina mang lo kove bang ni pon ko yo. Oi, jadi ma pon ko. Ha tum lo yo. Na, mahen tang kensing alanglitum si. Nangtum lo. Nangtum ta ke kam ke-ong. Very happy. Kalau hello ping nang na, itu hello lilu ke lagi. Kalau dah kata lang, ya? Oh, hello, abang, hello. Latum lo yo, mo pen ke lahai ta atum si puni siwer masi ke itu kolom ta kepaklang no ma, dak bang nangle torok. Ahai lo yo, angtum lo. Nang sepaduk dunpik lo, bai pang ta nangdun lo. Atum ta mo, ahem asor atum aphan, ahem asor atum ta patheklong ah, mo, chupi atum ta nepo atum kam kacherap ahut lason pu non ke risomar lang he. Alangtum aphan mo ke pudet po latum ke close relation lo. Kalite mo hala. Alangli hem asor kemanji abang ke mo ke. Kaprek ningje pipeng de aning oilak tahai. Ha pu abang ke non anta lun kelun ate jumesen ma arlo suti long. Huh? Lapu lo. Koson lo kove kethekpo ke di. Kove hilik ke. Ikai kereng aphan keklem sung-o ma? Oh, la, la, sung lo. Ha? Jara sung sakri le ili panong lo ri pusitame. Lote. Kali ti, ne matha abang ke, nangliphan nangpuji abang ke di. Ekai along kerengji aphan abang ke, matha damlo te iri ke jongsi pachon pro selet le pote kesung-o kami kali. Kove ke arong kevan ke jurum ko, chon mati. Theili asap o kesung abang ke kepat. Apor nangji. Itum laso apor chipi un-edet po sir. Ako isi abang arta kave la arta kachinghong pathe. Arta kachinghong nangnelo kamatha jongsi longtanglo te klemphi non. Ma kali ma? Lahai abang ke rest nangne. Nong hala hat longle arlo rest dam pin na. Ako ejat along adun ya nangji sir. Yo guys. Langjun sir kove che-e bomlo. Alangli neli nephan kevanji aphan mo pacholokji aphan lo. Ang-i chepabu prup pensi. Ini ang-i chepabu prup pensi mane choji pu ya. Amonit amatsi. Lang ho jo. An ke hem sam si korchang non ning dok na delang rayo. Di. Oh. Ani nang dok de bang na di bang ko ani. Lang ho jo. Di. Kachingnek kalang mebik mati ko. Lang mebik lahai ta nang ke. Athe la achu bang color pipri lote. Ason apinso kelong thai avelo. Pon ano. Dress kali te lang le sir. Bang. Wala por ye. Mane laso apor doji, mane mo, keklak apor doji sir. Nang ye la. Je, ne ke dia sudah power di kemari, mobile power ne ke je. Saya chepaduk lote ale cholong pote le hano kemari. Mo ale cholongpo la sir netum chepaduk lo non. Alangli ale cholongpo mo. Nangli neli bari along keklem pen nangli rat aphan kopi awareness lo kepi. Monit atum ke charli do puai phi seta he. Do ma sakri kelong pet pe. Charli bom pu seta lahai klem ke kenangsot. Noi itum adim ta penang atum ke hang la chematha thilang mati sa. Neha atum aphan kopi lo nangkepuji ke. Atum ta thek ke lapulo. Pulo ta charli lele pulo tangte. Longle kejoi lason abang ke longle kejoi abang bi bede si ke belo. Son. Mo aphi mane ikai abang kejoi van do puyo. Mane itum kam keklem kacherap, laso ningkan ni cherap thor mat de. Nangli ke nelitum pen ta arta ave pinlang mat. Nangli arta ave seta netum pen kachelang long ke nang kopi ke experience netum pen kelong. David Terang atum si kam klem chenglo mat de. Netum aphar along nang kachelangdun ke, mane nang kapachemelai-dun dak ta. Arta ke long, arta ke atum along dunlo, chelangdunlo. Lapen ekai aphan ta chephere theklo. Mane future pimanji ma hala chematha theklo. Pen ason ho. Ason ason lam sida me charlidun longlo jo. Jongsi nangchelang thekthe pu asonte methang akai aphan chiphere thek ta lang tahai. Tame non abang ke chiphere theklo jo. Charli tame charli te charli tame nangji. Charlije pulo tangte ajara size ani ke nangji. Pala jo. Akai aphan chiphere theklo. Rongphar sang ho. To. Ningje thelo sa. Mane itum ke, mane klemrap biklo mati di. Mane lahai akam kali pusi kaprek kaprek angdeng ta, nangli ke neli pen le lang damlo pulote itum ke arta abang ke distance o an lang. Laso distance o angbong. Mane lason keklem pen mane ning theponlo. Ning kethe kevang lapen ne keklemji lang. Mane nangning kachepathek ason dolo ma ave ma? Chelanglong si mane ining pungdun theklo ako. Charli nangji ason pusitame adahak abang ke charlidun longlo. Nang api apo atum mane nephan abang ke mane inut banghini api apo atum ke mane nephan abang isi halatum asomar pen kachingki ahut isi ya comment kaheno mane ne abang charjulongpo tiktik mane nanglitum pen kachelanglong non nanglitum ke ne ke nangchelangdun thekrere mati di. Seta nangtum isi ning kethe pensi nangchelanglo halatum api apo atum aning nang-oilak tiktik ke kopisi pupo. Ene ke halatum aning nang-oilak ke ne osomar aphan mane wrong way si pondetlo pusi mathapo. Labang ke chelangdun seta bang bang kethan lason karju kangtungte lason. Oh no. Ako chok khador de lason ke. Nang ason bang nangli pen kam cherap long-olo. Mane social along seta nangli neliphan mane nangchinghonpik neli. Kaprek atum ta theklonglo lake. Di nangli pen kam cherap di. Lalo lasi nangtum ke neli nangliphan ta nangchek ahut ta dolo. Pin seta nangning chepa-oi-edetlo. Tapi nang atum abang ke laso nangkangchek ahut abang ke nangli tok chedetlo. Lako nangkangchekpo ason nangning ke-oi dam do. Oi-it ason do ma? Pusita pulo nangthan nangjailo pusi thanlo lasi ning abang chepa-oi-edetlo nangthan. Nangli kai along isi mane neli wrong way nangpondet. Ason abang ke theklongle. Mane lake kele damdedet ke monit akai along kejapon thekthedet kele ponpedet ke dolo he. Ta nangliphan thedung akelet adim nangpondet adim nangli chethek dam long do ma? Theklong, theklong. To. Chorolo. Neli ta ning thelo. Nangli nangkeja mesen. Two, three, four. Nang raje bola. To nang mana keme tengne une non pu-an. Non kosonsi ne somdun thekjilang nang joine pen sopi the. Pulang lagi. Oh, ya, pu ke ha. Guys, jo, nang ke maksud nang abang ke jo, kachekaklo, sai kangtonlo. Pini abang ke koi asap chelo, bari pan asap patanglo, pulo. Lapu dak ke pan ji dolang jo. Ta la phelang aphan kanghong la, phelang ko. Oh, sama kam nang ko. Oi to, anaros tiang mino. Anaros, anaros tiang mino. Mona sina the the lo. Anke non abang ke pini aphan, aphan abang ke pu heno. Kijutlo. Pini asai abang ke. Penap lom si akoi. Nangpaklang pon thupo. Yo, kelak ong. Mek ta tam mai lo.